Oke teman-teman, ini penampakan di bawah ya. Mobil udah kelihatan tuh lampu-lampunya ya teman-teman. Tempatnya guys nih, tempatnya teman-teman enak sekali sini nih. Mantap, ke atas ya. Nah, ini jalannya baru nih, ini luar biasa. Lihat ke bawah ya teman-teman. Nah, inilah ada di puncak ya teman-teman. Di sini sangat kencang anginnya ya teman-teman. Nah, itu motor di bawah, mobil di bawah ya. Nah, ini posisi di puncak. Nah, ini kita kalau ke bawah, nah, kalau ke bawah segar sekali ya. Anginnya segar sekali. Nah, ini tendanya udah terpasang. Nah, ini tinggal nunggu sampai malam ya, sampai malam nanti pasang lampu. Lah udah pasang lampu, nanti kita mau ngopi-ngopi dulu di sini.
Oke, kita bikin kopi dulu ya teman-teman. Kita bikin kopi dulu. Gede. Airnya udah mendidih ya teman-teman. Airnya udah mendidih, kita bikin kopi dulu ya teman-teman. Karena ini udah sore, udah hampir jam 6 ya. Nah ini kita bikin kopi dulu. Oke teman-teman, kita sekarang posisi ada di dalam tenda ya. Kita camping di hutan gundul. Tapi nggak tahu daerah apa ini, karena tadi berangkat nggak survei dulu, kita langsung naik ke sini, kita langsung rakit tenda di sini ya teman-teman. Yang tahu saya ini di sini hutannya gundul, jadi namanya hutan gundul. Jadi saya langsung naik ke sini, terus rakit tenda di sini. Alhamdulillah ya teman-teman. Ini di sini anginnya sangat kencang sekali. Oke teman-teman, kita ngopi dulu ya. Ngopi, menikmati alam ya, anginnya luar biasa. Kita lihat ke bawah. Kita ngambil kayu bakar dulu ya teman-teman. Lah ini buat nanti malam mau bikin api unggun ya. Nah, dapet ya teman-teman. Oke teman-teman, ini penampakan di bawah ya. Mobil udah kelihatan tuh lampu-lampunya ya teman-teman. Lah ini di sini posisi udah maghrib ya teman-teman. Karena di sini sangat kencang anginnya, di sini saya bikin api unggun ya teman-teman. Ini tendanya di atas ya teman-teman. Nah itu mobilnya.
Ini masih adan ya teman-teman. Lah itu di sana ya udah kelihatan. Wah luar biasa teman-teman, tempatnya nih asik sekali ya teman-teman. Sambil mencari kayu bakar di sini ya teman-teman. Ini di sini bau bangkai banget ya teman-teman. Bau bangkai sekali di sini nih. Di sini bau bangkai sekali ya teman-teman. Ini posisi saya di atas ya teman-teman. Nah. Ini hutan gundul ya teman-teman. Ini hutan gundul. Nah, ini ada kayu bakar. Sekalian mau saya ambil ya teman-teman. Jadi explore sambil mencari kayu bakar ya teman-teman. Nah. Ini di sini hutan gundul. Emang udah lama sini ya teman-teman. Tuh di barusan di situ bau bangkai ya teman-teman. Nah itu tenda saya di atas ya teman-teman. Tendanya di atas. Emang di sini kalau melihat perkotaan ya, nah itu di sana ya teman-teman. Nah, itu indah sekali ya teman-teman. Oke kita lanjut ya teman-teman. Kita sambil mencari kayu bakar. Tuh lihat di bawah ya. Nah, itu mobil di bawah mobil ya teman-teman. Nah ini jurang ya teman-teman, jurang ke bawah nih. Ini dalam sekali nih. Di sini dalam ya teman-teman. Di sini dalam. Nah itu ke bawah dalam banget teman-teman. Itu mobil di bawah mobil ya. Mobil di bawah ya. Nah ini api unggunnya. Barusan habis ngambil kayu bakar. Alhamdulillah dapat ya teman-teman. Oke teman-teman, saya berada di puncak ya teman-teman. Tendanya.
kayu bakar lagi ya teman-teman, karena ini udah habis. Aduh, susah nih. Bawanya susah ya teman-teman. Nah, ini kita dapat ya. Nah, ini besar. Kita muter-muter nih. Soalnya di sini dingin ya teman-teman. Kalau nggak bikin api unggun tuh susah. Ya. Nah, makanya kita nyari kayu dulu. Ini emang yang dinamakan hutan gundul lah ini ya teman-teman. Nah, ini tendaku ya. Nah, oke teman-teman, kita karena ini udah malam, kita masuk tenda ya, tidur ya. Nah, kita tidur ya teman-teman. Oke teman-teman, kita tidur ya, karena ini udah malam. Kita tidur dulu.